Aphrangsi kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini lethot ta neli nanglitum aphan NHM along pen keklang pon mate paklang pon avoreng avarsai aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum klardak alam mate details abangke labangso video arlosi thek pon long ikpo. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung het sitame bell arjan theklong ik, hadak sitame ber pon ik den non. Lapen video nanglitum kecheng pen kejut an lang iknon. Video jongsi langmesen pulote labangso video ko-an ma share un nanglitum share iknon. Tangte non pathek pen labangso avoreng avarsai aputhak le lang pon lonang. Assam Requirement Community Health Officer a-post dak kadokave pen 699 an dolo. Lapen non klardak alam mate details lang pon lonang. Aphrangsi nanglitum thek pon long ikpo, ne post name abangke dak CHO lo, nanglitum la thek pon long ikpo. Lapen total post abangke dak 699 an dak pi pon iklo. Lapen organization abangke dak NHM Assam pen lo. Lapen qualification abang dak BSc Nursing ke-untang abangpi atum nangpo. Lapen application process abang dak online lo. Application fee labangke sika isi ta nangne. Lapen start abangke dak 13 July pensi start ponlo. Lapen last date dak 31 July 2023 si last date lo, nanglitum screen along thek pon long ikpo. Lapen NHM Requirement 2023 labangke lason lo, National Health Mission NHM Assam is issue mate official notice, notification paklang ponlo, regarding the requirement of 699 post, Community Health Officer aphan. Candidates thus selected shall the posted sub center, health, wellness center, CHO, land and primary care. Lason labang nanglitum lang pon iknon. Lapen NHM Assam requirement details abang lason lo, name of post Community Health Officer lapen number of post abangke 699, organization abangke lake National Health Mission Assam. Lapen dak remuneration abangke dak 25,000 pen 25,000 pen dak 15,000 an extra dak pi ponpo, 25,000 an nanglitum long pon ikpo salary abangke. Lapen eligibility criteria abang lason lo, candidates will need to have the following educational criteria to be eligible for this requirement. Dak ketok ateng pen nanglitum un nangpo, ke-untang abangphu mate abangpi nangpo. The candidate must have BSc Nursing, post basics BSc Nursing with the integrated certificate course in community health, BSc Community Health kedo nangpo. Lapen BSc Nursing dak ketok pon do, nanglitum la lang pon iknon. Dak four option an do. Lapen disability criteria lata nanglitum lang pon. Age limit abangke dak 35 years an maximum. Lapen ke-apply nangji a-process abang lason helo, candidate nanglitum jongsi apply dunji pulote nanglitum link long ikpo labangso video description along sitame. Halabangso link along ber iknon lapen nanglitum jat a-browser pen sitame open ikpo, apar aphrangsi nanglitum registration nangpo. Lapen nanglitum login nangpo, lapen dak kenangsot details nanglitum fill up nangpo, lapen documents sitame upload nangpo. Documents uploaded aphi nanglitum lang pame pen submit dun iknon, submit ikdet pen aphi nanglitum acknowledgement copy abang nanglitum print out ikdet non mate download ikdet non. Lapen last date abang lang pon lonang. Application start date abang dak 13 July pensi cheng pon iklo, lapen application last date abang 31 July last date lo. Lapen nanglitum labangso article along vanglote koson sonsi ke-apply nangji, lapen apply online apply link ta long pon ikpo, lapen dak notification ta long pon ikpo. Lapen affidavit format sitame dak pen long pon ikpo, nanglitum labangso website along vangte theklong ikpo. Lapen selection abangke dak lason, all application will be subjected to screening process. Candidate will be the shortlisted on the basis of marks obtained final year examination in last qualified course, dak merit wise dak paklang pon ikpo mate select pon ikpo, lason lo. Lapen kaprek dak ketok abang thangta ave, lapen nanglitum jongsi labangso details langji pulote labangso video description along link long ikji, nanglitum hadak ber pen sitame dak vang pen nanglitum lang ik melo. Lapen pen an abangphu abangpi atum kipu pu do, fake puta pupu sitame fake kali, lahai update abangke, lahai update neli isi ta dak fake update neli pipe sitame ingson sonni abangke ason postpone det ta dodo. Lasi lahai abangke klangkledet titilo. Lapen nanglitum vang iknon, jongsi jokdun ikji pulote, hadak neli nangkethan pen nanglitum chinine pulote, nanglitum labangso article along vang pen nanglitum lang pon ik pruina, apply aphrang aphrang, jongsi nanglitum ning hang pulote. Lasi pini a-video along ta neli la-ansi ingtonjokjidetpo lapen short information nangkepi aphansi nanglitum aphan nangvanpi-iklo labangso video abangke. Lapen nanglitum ko-an ma video ta share un share-iknon lapen lason son a-video kelang longverji aphan, lason son abirta nanglitum karjulongverji aphan labangso YouTube channel abangke chinghon pen subscribe-iknon. Lapen adung he sitame bell arjan do-i, hadak sitame nanglitum berpon-ikdetnon. Lasi pini a-video along abang neli la pathek pen nanglitum aphan la short update nangpi-iklo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your